Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, oras madihita amanginang. Ada orang sotapuka permenggota di Sederion, parjolo martang yang nahoho mahita di bagasar rohat tabe. Amin. Makalason hasasaor ni todi parbadia. Hurian na hinaulongan ni Tuhata, ditongan ni Portibion na do mabahen hita loja jalalilu. Di are pesta parningotan hasasaor ni todi parbadia sadarion, di pabotohod do tuhita, dang di pasobbu Tuhata merdalan sasadahit dirita. Disuruh do todi parbadia pangapuli dohot panuturi nasitong turohatta. Bongot mahita tu parsaurata di bagasan serep niroha. Todi perbadeima pai baruhon doho na pasadahon hita di bagasan holong marede mahita. I do
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amen. Songon nina Tuhan Jehovah, lehonokku tu hamu roha na ibaru, dohot todi na ibaru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatonokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tu hamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku ma tutodiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa asa marparange hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupu pe radotam muna. Jala patupau muna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akka naporsea dihatam, marhite-hite todi perbadia. Saibuhai marohanami, asa ture perrohonami, marhite-hite todimi, asa totonggok dame rohanami makalason hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata imananyenet sian Roma walu ayat 12 dohot ayat 14. Ope ale akadongan unang behamu mengadop di daging marparange marguru tu daging ai nasa na tinogihon ni todi ni debata akka ido anak ni debata ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tupati mi. Amin.
katopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, hodo napatupahon hasesaan ni dosa dihalak nadangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsako dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di rohan alai, asa hot rohanami marhapor seaun, laho makatopon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelian na mangolu, jala nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehovah, tung nasolomo dorohakku mida hamatian ni parjahat, nalomo rohakku mida hamumula ni parjahati tumadikko dalanna. Asa mangolu ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Pentakoste Parjuluon iman natar surat di Sada Musa Opat
ayat 10 pitu sahat rodi ayat 26. Remar sikak seorang mai hitam majahasa. Dungi sapur masih kain dohok jolmana, jadi gabe-gabean ma ibana, jala di tubuhon masih hanok. Dungi dipukka masada sosor, di bahen ma goarni sosori hanok, mangihuton goarni anak nai. Panubuhon si Lamek. Alai anggo silamek dua do jolmana dibuat. Goarni nasada si ida, goarni empaduahon si jila. Dungi di tubuhon si ada masih jabal, ibana do opu ni sude akana mengani unung dohot nam. Ia goarni anggini si jubal, ibana do opuni sude akka si piltik hasapi dohot sordam. Dilampe di tubuhon do si tubal kain, pande ni sude aka si pauli tombaga dohot bosi. Ia iboton ni si tubal kain si naemado. Dungi ninna silame ma tujol mana na duai, si ada dohot si jila. Bege hamu ma soraku, hamu ale jolma ni silamek. Pinggol hamu ma torsakon, saina bunuakku do sada bawa alani bugaki, jala sada doli-doli alani bosarhon. Ay molo pitu hali ambulon ia si kain, ikon 70 hali ambulon anggo si Lamek. Dungi sapur masih ada muse dohok jolmane, jala di tubuhon mas anak sada, di bahen ma goarna si set. Ainunga disolukon debata tuau sada tubuh na asing, sikat ni si Abel na binunu ni si Kain, ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada, dibahin ma guarna si Enos. Ujui ma dibuka halako jojo guar di Jehovah. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jalan nopiopsa. Amin. Yesus Tuhanku
saha tidakkon ma haporsiautai songon na hina tidakkon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasoha tu dosan natu mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadei imana tibuhon ni si Maria nagebageben si Anton di parbadia andorang sohabuan. Ido tu hatta na tu paun na bernit di panghuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru namulak mangulu di are patuluhon nama naik tu surgo laus hundulu siam debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disiebay memana pemulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangulu dohok namate. Au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatomah halak Kristen akan nabadia dohok diasani dosa dohok diatain namandok mulak mangulu dan mate dohok diaholuan nasura sudah. Amin.
Hari ini kami bersyukur karena Tuhan telah memberikan kami keluarga yang saling mengasihi dan saling menguatkan. Juga di rumah kami belajar berdoa, belajar taat, dan belajar melayani Tuhan. Walau kadang ada sedih dan susah, Tuhan selalu menjaga keluarga kami. Aku dan seisi rumahku beribadah kepada Tuhan. Papa, Bapak gue di Kami datang di hadirat-Mu dalam satu kasih dengan bersehati, berjanji setia sampai akhir, mengasihi-Mu Yesus, bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau, tiada yang dapat melebihi kasih-Mu ya Tuhan. Bagi kami Engkau segalanya.
Horas madihita salutna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 24 Mei 2026. Perningotan Ari Hasasaur Todi Porbadia. Senin 25 Mei 2026, Ima perningotan Ari Hasasaur Nitondi Perbadia Paduahon. Di Patupa Huriata do Partangyangan, manang ibadah pukul 10 WIB, mar bahasa Batak. Sude ruas ni Huriata asa ro mandohoti partangyangan manang ibadahi. Partangyangan WIB Rabu 27 Mei 2026 masuk pukul 10 sia WIB. Sada WIB Rawamangun Tolu. Dohot Rawamangun opat dibagas ni keluarga John Maruli Tampu Bolon, Riama Penisia Boru Sitohang. Alamat Jalan Gurami Raya nomor 2A Rawamangun Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2. Wi Gangkana dibagas ni keluarga Sahata P Barimbing Boru Sihombing. Alamat Jalan Gading Raya nomor 07 RT 6 RW 14 Pisangan Timur Jakarta Timur. Kamis 20 Mei 2026 masuk pukul 10 sia WIB. Sada WIB balap sepeda dibagas ni keluarga Nyonya Siagian Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 8 B RT Tolu RW 5 balap sepeda Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Lukas HKBP Rawamangun. 2. WIB Kayu Putih Kapling Polri dibagas ni keluarga David Hutagaul Yunita Borsitio. Alamat Jalan Kayu Putih Tengah 4C nomor 56 Jakarta Timur. Partangyangan keluarga Parhalado. Selasa 26 April 2026 masuk pukul 18 WIB Maringanan di Timoteus di Patu Pado Partangyangan keluarga Perhalado. Sekaligus penghiburan mangapuli tu keluarga Sefordinan Pandiangan Bibel Pro Solpia Sidabutar. Sude Perhalado dohot keluarga asa madohoti Partangyangan. Parheheon sekolah minggu. Minggu sadarion ima puncak perayaan parheheon sekolah minggu. Dot akar rangkaian kegiatan boima dibereng Dewarta Digital. Punguan seksi Paropuan Angklung HKBP Rawamangun. Minggu hari ini 24 Mei 2026 Punguan seksi Paropuan Angklung HKBP Rawamangun mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Resort Cirebon dan akan memperdengarkan pujian angklung di ibadah pukul 10 WIB didampingi Pendeta Sonta P. Borusiahan STH. Dukungan kegiatan pelayanan holistik di Pulau Rupat. Stasi misi HKBP di Pulau Rupat patupa pelayanan holistik tu masyarakat sekitar, khususnya jemaat binaan Biro Sending HKBP. Ombar tusi di bulan Juni 2026 di Patupado akap pelayanan Jalaboi Madijaha di Warta Digital. Alani niharapon do Dewan Marturia HKBP Rawamangun dohot pengurus seksi Paropuan Parsidohot memfasilitasi pelayanan ini. Penerimaan pemain musik dohot pemandu lagu. Seksi musik Dewan Marturia membuka kesempatan turuas ni Huriata na adong kerinduan laho melayani gabe pemusik dohot pemandu lagu. Syarat dohot hatot tuon boima dijaha di harotas atau di Warta Digital. Donor darah. HKBP Rawamangun rap dohot unit pengelola darah UPD Rumah Sakit Persahabatan patupa donor darah Sadarion Minggu 24 Mei 2026 pukul 30 WIB di ruang Timoteus. Syarat dohot hatot tuon tersurat do di titing digital.
Panitia ulang tahun 62 tahun dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun tahun 2026. Nunga terpilih panitia ulang tahun dohot pesta gotilon HKBP Rawamangun tahun 2026 sebagai pelaksana IMA 5 week. Week balap sepeda, week Kampung Ambon, week Kampung Baru Pulau Mas, week Hutan Kayu Kayu Manis, week Pisangan Gading Raya Sian Huryata. Week nong terpilit manang dihunjung asa patupa permasi panitia pelaksana jala dibain ma program pelaksana an asa boi dohot dengan merdalan ulautai. Panitia renovasi revitalisasi toilet. Hombar tu renovasi revitalisasi toilet nunga dihunjuk manang dipilih seksi ama gabe panitia pelaksana. Alani di Patupama panitia lahu melaksanakan renovasi toileti jala dilapor honma tu padita resort. Ruas namoding. Sada, nah di hari Minggu 17 Mei 2026 nunga jumolo moding sahalak ama Benhard Sihotang umur 73 tahun. Ina baluhon ni inata Erina Borsaragi. Alamat Kompleks LP Cipinang nomor 34 RT 10 RW 14 Cipinang Besar Utara Jakarta Timur. Wik Cipinang. Kemudian hari Selasa 10 Mei 2026 di TPU Kebun Nanas. 2. Nah di hari Kamis 21 Mei 2026 nungga jumlah moding sahalak ama Tambos Pandapotan Hutapea umur 74 tahun. Hina baluan ni inata Diana Boru Panjaitan. Alamat Temugiring nomor 10 pitu RT 10 RW Walu Kelurahan Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru. Kemudian hari Sabtu 27 Mei 2026 di TPU Kebun Nanas. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na tinadikon. Tambahan namar sahid Situa Ferry Tobing Wik Kelapa Gading dirawat di Rumah Sakit Puri Medika Tanjung Priok. Pelayan dohot udut ni buah-buah tajahama di titing digital na pinaraden ni Huryata. Di pasu-pasu di batama akabarita masa dohot ulaun akasi patu pauta bahen sangap di guarna. Sohonima titing di Huryata Minggu Sadarion. Maluyate. Shalom adik-adik. Shalom adik-adik. Tadi abang lihat hari ini adik-adiknya yang kelas 3 dan 4 ya. Bener ya? Abang mau adik-adik itu lihat ke sebelah kanan tuh. Ada kakak abang GSM tuh, guru sekolah minggu. Ayo kita sama-sama bilang sama abangnya. Terima kasih kakak abang guru sekolah minggu. Ayo. Ayo adik-adik bilang sama abangnya. Terima kasih kakak abang sekolah minggu. Oke. Yang di depan sini berduduk semua ini pelayan sekolah minggu Amang Inang Lai itu. Berkat mereka lah yang selalu di belakang layar. Anak-anak bisa tampil seperti tadi. Salah satunya saya yang bisa berdiri di depan ini juga berkat dukungan kakak abang sekolah minggu, pelayan dan seksi sekolah minggu dan pra remaja, pendamping. Shalom. Horasma dihita salutna. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Inang Pendeta Fungsional, Amang Inang Sintua, seluruh Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia HKBP Rawamangun, serta seluruh jemaat yang mengikuti ibadah ini, baik di gereja maupun melalui live streaming. Yang kami kasihi anak-anak sekolah minggu, orang tua, para pelayan sekolah minggu,
dan seluruh jemaat. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah menyertai seluruh rangkaian kegiatan Parheon Sekolah Minggu HKBP Rawamangun tahun 2026. Selama bulan April hingga awal Mei ini, Sekolah Minggu telah melaksanakan serangkaian kegiatan dalam rangka Parheon dengan tema besar Kristus hidup dan menang di tengah keluargaku, berdasarkan Ulangan 6 ayat 4-9 dengan tagline Aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Inilah tekad yang menjadi jiwa dari seluruh rangkaian Parheon kita tahun ini. Firman Tuhan dalam Ulangan 6 ayat 4-9 memanggil kita orang tua dan anak-anak untuk mengasihi Tuhan Allah kita dengan segenap hati, jiwa, dan kekuatan. Perintahnya jelas, tanamkan firman-Nya kepada anak-anak, bicarakan di rumah maupun di jalan, saat berbaring maupun saat bangun. Slogan melainkan seruan sebagai agar setiap keluarga di HKBP Rawamangun menjadi tanah yang subur bagi tumbuhnya iman. Tempat di mana Kristus sungguh-sungguh hidup dan berkuasa di tengah-tengahnya. Dalam semangat itulah anak-anak sekolah minggu kita diajak untuk bertumbuh berani berubah menjadi pribadi yang semakin serupa dengan Kristus sesuai kehendak Tuhan. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan meliputi lomba-lomba keluarga seperti menyusun buah-buah roh, menghafal ayat Alkitab, tebak tokoh Alkitab, jalan sehat keluarga, lomba Family Got Talent dalam bernyanyi, bermain musik, melukis, dan storytelling Alkitab, serta lomba cerdas cermat Alkitab dan buku ND untuk kelas 1 hingga kelas 9. Semua kegiatan ini diikuti oleh anak-anak sekolah minggu dari 13 kelas aktif yang ada di HKBP Rawamangun. Sebagaimana diperintahkan dalam Ulangan 6 ayat 7, kita mengajarkan firman Tuhan bukan hanya di bangku gereja, tetapi melalui setiap momen kehidupan. Dan kegiatan-kegiatan Parheon ini adalah wujud nyata dari itu. Hari ini dalam puncak Parheon, kita bersama-sama menyaksikan pelayanan anak-anak sekolah minggu bersama dengan orang tua dalam ibadah minggu, di mana mereka mengambil bagian sebagai kolektan, pemusik, song leader, serta mempersembahkan tarian dan pujian sebagai wujud syukur atas kasih dan kebaikan Tuhan. Kami menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Amang Inang Pendeta dan seluruh parhalado, kepada orang tua yang dengan setia membawa anak-anak ke hadapan Tuhan. Sebagaimana diperintahkan dalam Ulangan 6 ayat 7, menjadi pendidik iman pertama dan utama bagi mereka. Kepada para pelayan sekolah minggu, seksi digital, seksi musik, tim sound, pemusik, dan pelatih musik, serta kepada seluruh jemaat HKBP Rawamangun yang telah mendukung seluruh kegiatan ini. Ucapan terima kasih khusus kami sampaikan kepada kakak abang pemusik yang telah membimbing anak-anak dalam pelatihan musik dan persembahan pujian. Kami juga berterima kasih kepada orang tua dan anak-anak yang dengan penuh sukacita mengikuti seluruh rangkaian kegiatan dan latihan. Selamat bagi adik-adik yang telah meraih prestasi. Kiranya pencapaian ini menjadi batu tonggak dalam perjalanan iman kalian, tanda bahwa firman Tuhan telah tertanam di dalam hati. Sebagai bagian dari sukacita Parheon, setelah ibadah ini kita akan menyaksikan konser mini anak sekolah minggu. Melalui konser mini ini kami mengundang Amang, Inang, dan jemaat untuk memberikan dukungan melalui persembahan di amplop Parheon yang telah diberikan, yang dibagikan agar pelayanan bagi generasi penerus gereja ini terus bertumbuh dan berkelanjutan.
Jadi atik bea adong amang inang lai itu naso dapotan amplop boy makno ni jalo tu pelayan sekolah minggu. Akhir kata kami mohon maaf atas segala kekurangan yang terjadi dalam pelaksanaan kegiatan ini. Mari kita terus berdoa dan bekerja sama agar setiap keluarga di AKBP Rawamangun menjadi rumah di mana nama Tuhan dikenal, dikasihi, dan ditinggikan dari generasi ke generasi. Seperti tanda di tangan dan lambang di dahi yang disebut dalam Ulangan 6 ayat 8. Kiranya iman kepada Kristus melekat erat dalam diri anak-anak kita, tanda yang tak terhapuskan sepanjang hidup mereka. Selamat merayakan Parheon Sekolah Minggu. Pancarkanlah kebaikan Tuhan. Horas, horas, horas. Aku dan seisi rumahku beribadah kepada Tuhan. Parheon ini bukan hanya tentang acara, bukan sekedar pertemuan dan permainan, tetapi tentang hati yang dipersatukan. Orang tua dan anak berjalan bersama di dalam kasih Tuhan. Di tangan kecil adik-adik sekolah minggu kami melihat harapan, dan di doa para orang tua kami mendengar kekuatan iman yang tak pernah padam. Ada lelah yang mungkin tersembunyi, ada air mata yang tak terlihat, namun semua terbayar saat melihat anak-anak tersenyum memuji nama Tuhan. Hari ini kegiatan boleh berakhir, namun kasih Tuhan tidak pernah selesai. Biarlah setiap pelajaran yang diterima, setiap doa yang dinaikkan, dan setiap kasih yang dibagikan menjadi benih iman yang bertumbuh dalam keluarga kita. Karena sesungguhnya rumah yang paling indah bukanlah rumah yang besar, melainkan rumah yang di dalamnya ada doa, kasih, dan penyembahan kepada Tuhan.
Masuk mahita tu refleksi. Kobar manang mozaik ni holong. Ragam hatawon alai sadado todi na margogoihon. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan roha nadame, tapaholang majolo pikiratta obason sian rumang ni portibi nasai marsiadu manuju na pinaragyotna. Jot-jot do tahilala ngoluon hirasada persiaduon. Gabe tubuh pakilalaan, hurang hebat hita marhati bakon halak na asing. Manang gabe mamitori diri. Mangolu do hita nuaing di portibi nagok dorpi parholangan. Molo marasing sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Tuhan paingot kami asa unang say gigir diri marodopo nasi. Palambok marohan nama piri asarade hami masijak kona. Di paingot Apostel Paulus do hita, ragam do para sirohaon, alai sada do todi, songon halibutongon nauli ala ragam do bornana, songon suarani musik natabo begeon ala ragam do nadana, songon iman nang ngolutta, adong do nahobas mangula siulaon, adong do nasabar mananginangi, adong do nabenget di sitaunon, luhut nai dadana naing parburhang diri, alai asa marsiurupan di akka hamolon. Ale ton di perbadia ajari mahami mangatusi ia si leon-leonmu nama ragami dang naim panggajar-gajar diri alai dalandoi mangihot parsoran nama sepatuguan. Nuaingon torop do halak nalungunan agoan parkarejoan sahat tu nama dele dang pola diigil tuhatai asa taulahon akka ulaon nama saibalga silehon-lehon ni todii boido patar dihi akka ulaon nama met isara ni ekkel na patuguroha manang tangan narade mangurupi sopola makirim ikut dipuji sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus ia mangai sada sian ruas ni pamatangi rak mangai do saluhut. Tuhan pakai mahami gabe ula-ula di tanganmu. Parar mana adong dihami tumpe macai met-met lau mangapuli dongan natongon tumatangis. Nuaing anggiat magurasa ni Pentakoste i mangaloha hira-hira biar ni rohatta. Unang itopi api nai ala dihilala roham halak na memeto. Todina panguluhon portibion miado di bagasan pamatang na mura matapori. Ala di adopan ni Tuhani rap argado hita saluhutna jala dihaholongi todi nasasadai. Loas mahami Tuhan mamakai ragam ni sileon-lehon mi Tuhami. Patoguhon hasadaon ni rahut ni holong. Gabe barita nauli tu portibion. Amin. Debata music tutu
karena masih ada di sana persembahan. Masih bernyanyi. Masih ada di sana persembahan. Ingat. Tapasada marohata martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus tohatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di minggu tasadarion ima minggu Pentakosta. Naparjolo ima natar surat di Sada Korintus bidu 12. Ayat 3 sahat tu ayat 10 sada. Songonom madidok disi tapai huti hukma asa hujaha dihita. Dibaheni hupa botohon ma tuhamu dang tarbain halak nama katai marhite-hite todi ni debata mamurai Yesus. Jalaholan marhite-hite todi porbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragamdo para sini rohauni alai sada do todde. Ragamdo ulau di huria alai sada do Tuhan. Ragamdo hagogoon alai sada do debata nama korhosa di bagasan sasudenai. Alai lau manupak do di basa-basahon jala di pataridahon todi itu ganup. Ai tunasadaon dilehodo marhite-hite todi hata habisuhon. Alai tunasadaan hata parbinotuan marhite-hite todi nasasadai. Tuna asing muse haporsiaon di bagasat todi nasasadai. Tuna asing huaso pamalupod di bagasat todi nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon, tuna asing madadaragam ni todi, tuna asing muse makatahon di hata naleban, tuna asing pajojorhon parhataani. Alai saluhu nai dipatupa todi nasasadai, ai asing-asing be disagihon tuganup guru tulomo nerohana. Imasahana, horas madihita. Selamat hari Minggu, selamat hari Pentakosta. Disok kita nakim marlas ni rohate, dang terasa ngas tonga 12, biasa ngamulak kita. Alai songun natabudo tahilala, sonang rohata mamereng akayana kota, pahoputa na sedang parheheon. Adik-adik sekolah minggu, shalom. Horas. Iya luar biasa tadi ya lagunya ya. Kelas 3 sama kelas 4. Didampingi mama dan papa. Jadi alani tahun pengajaran iman di tengah keluarga do. Di bagasat tahunon. Tanak doi, patar doi di sekolah minggu. Anggo diama dang binoto. Di ina dang binoto. Alayang go di sekolah minggu patar doi. Di sudai pertandingan di dohoti akan atoras di sekolah minggu do. Marede. Cerdas cermat Alkitab. Songo sinakimuse. Doho doaka orang tuana. Jala kata
Sandi mereka adalah, aku dan seisi rumahku kami beribadah kepada Ido. Jadi bolo tungadong natar songon nobel gasaotik bapak na dewi nakpe anggo copok na sarupa copok na utibo do anak naisian bapak na doho omak na kan. Jadi semuanya tadi karena kerjasama yang baik dengan kakak guru sekolah minggu. Apa yang mau kita bilang dulu sama kakak sekolah minggu, guru sekolah minggu? Ayo tangannya dulu. Terima kasih kakak abang. Tangannya ke sini, ke gurunya, ke guru sekolah minggu. Terima kasih kakak abang. Kencang suaranya, 1, 2, 3 ya. I love you. Tangannya, I love you. Iya benar. Dan kalau kita juga di Sinantam gitu ya, sukacita terus sama kakak guru sekolah iya. Dan orang tua juga kami terus mengharapkan supaya terus beserta dengan kakak guru sekolah minggu, kakak abang guru sekolah minggu untuk mendidik anak-anak kita ini. Kita lihat 1,5 tahun lah ya, 1,5 tahun kita sudah bersama-sama supaya anak-anak kita bertumbuh dengan dewasa, bertumbuh dengan iman, bertumbuh dengan kesetiaan yang daripada Tuhan. Imalas ni rohatta di hasasaur nito di porbadia di bakasan arisa darion. Molo jamita taon nunga hira jojo beta begion. Hasasaur nito di porbadia minggu Pentakosta perayaan di hasasaur nito di porbadia. Di bae madisi judulna Ragamdo parasine rohao di bagasa todde. Ragamdo parasine rohao di bagasa todde. Adik-adik sekolah minggu kelas 3 dan kelas 4 harap tenang, dengarkan inang pendeta berkhotbah. Nanti ada pertanyaan, ya? Nanti ada pertanyaannya. Dihita saluhuna hamu akadongan saha porsiaun. Adiga doadong hasasaur nito di porbadiai mulana. Awal nabohado. Ima dung hehe Jesus. Sian namate dung 50 hari. Molo tataringoti hasasaur nito di porbadia ima laho patuguhon hapor siaudo. Dada holan lau mamulus butii. Dada holan lewat sabing. Kalau kita memperingati hari turunnya Roh Kudus supaya kita dikuatkan di dalam iman. Karena Yesus tidak kita lihat lagi. Tetapi yang menyertai kita adalah Roh Tuhan, Roh Kudus. Hamuna kadongan saha porsiaun, nani donganan ni tod di ido HP hita. Nani donganan ni debatado HP hita, saha rodi tikyon, nang tua katikinan yang rope. Allah berupa todi do ibana. Omnipresent do ibana. Manang di dia peadong do ibana. Songon nadia kuan ni par pesalmen. Di pesalmen 130 siai. Molo tajaha ayat pitu sahat tu saplusada. Tu dolok piau adong doho. Tu banua tonga piau adong doho. Tu banua toru piau adong doho. Manang tu dia piau. Dang di luaso sahalakku alai tok tongdo di ramotiho. Parpesal me pena ujui di padan narobi nunga di ramoti, nunga dituturi, nunga didongani. Manak tu dia pe.
nunga dihilala. Haroro nito di porbadia laho madongani. Laos ari hasosorang ni huria, manang hajongjongan ni huria na parjolo. Ketika turunnya Roh Kudus, disitulah terbentuk gereja yang pertama. Boide tajahat di Ulang ni Apostel 2 ayat 40 sada. Nunga di paboto ho Yesus yani. Haroro ni tordii. Ditiki mangajari Tuhan Yesus tu sisianna. Nungai pabuai. Dan rencana dadakan nih. Dan kebetulan haroro ni tordi porbadia. Alai nunga adong. Nasoy tadda jol maido. Ay di mula na penunga adong. Dungi mangareak-reak matod dini debata di atasnya kalung. Roh Allah melayang-layang di atas air. Alani naing muse disegarkan. Ima naidokon ni Tuhan Yesus. Bahwa dia akan mengutus roh untuk menyertai asa unang mabiar kasisiani. Asa unang mabiar hita mamulus ngulut tahun. Atik pedak taida fisik ni Tuhan Yesus. Alayang gotod diih. Adong doi. Jalamian maringan di tonga-tongata. Ima dia adalah penolong, pangurupi, mangurupi. Ido ulaun ni todi, mangurupi hita asa sikop, mangurupi hita marpikir, mangurupi hita untuk mengerti, mangurupi hita untuk mengatakan, melakukan sesuatu. Roh kebenaran. Asa sitok kita madosi dohonota. Asa unak say gabus tapaula-ula. Adong do roh kebenaran. Adong do panggora ni roha. Tusido ibala masuk. Daktik kosi songone dohonon. Todi panuturi do yang go todi parbadia. Todi pangajari. Todi hagogoon. Todi haholongon. Ido na pinataridahon ni todi ni debata. Roh penghiburan. Muluboy hita masyapulan. Ala ni todi ni debatado na mangula di bagasak kita. Dada gogo ni jolmay. Alay pangatoyon ni debatado di nguluta. Di kota Korintus ujui godang dope naso mangatusi dia do akka ulaw ni todi. Ay godang dope na porsea jala na majak kon todi na hodar. Jala godang sigijang roha. Aduldo akka ulaw na ro siya portibion. Siya todi ni portibion. Doho todi porbadia. Sangat berlainan itu. Daktar patudo si. Alay tabereng maperbandingan na di ayat tului. Di baheni hupabotohom matuhamu dang tarbain halak na makatay marhite-hite todi ni debata mamuray Jesus. Jadi boladong todi ni debata di bagasak kita. Daktar baik kita mamuray Jesus. Madok hata na sotoho tentang Yesus. Madok hata na sotoho maraloho dong acolma. Saya kanading gaddo haruar siapa mangan ni colma nang majakot tod ni debata. Saya hata dame do na haruar siapa mangan ni colma nang majakot tod ni debata. Zeya sata parrohahon. Mulumuruk kita, yamang, tersadar kita. Todi ni portibio do HP hu pake. Todi ni sibolis do HP hu cakon. Alay molo
Todi ni debatado. Todi panuturion. Todi haholongon. Todi pangurupion. Todi hasitongado. Na ikon. Begiota di akka pardalanan ni nguluta. Yang todi portibion madok na jahat do Jesus. Alani mate maibana di silang. Mula dong col mama madokon ay jahat mai Jesusi. Ay persilak ko ni mana. Dihukumi mana. Dang na mangula todde ni debata de ibana. Alay molo didokon ibana. Jesus mate pasauton sakap ni debata. Paluah jolma sian pardosauna. Debatado na manuturi ibana ubay na boy didokon ni. Mate Jesus pasauton lomo ni rohan ni debata. Ay moloso mate Jesus dang malua behita. Alay disakapi debatadoi. Nania turhon ni debatadoi. Asa diberek kita akka pardosaon. Bukti nyata bahwa Tuhan mengasihi kita. Anggojol makan iko bukti do berengon na. Asek gudang beri baen. Panuturion, pangacarion, marhite-hite akka panurirang. Dang boy tulus. Dang boy mangatusi. Apalagi kota Korintus. Kota na megah. Nunga mamora na sida. Di parbinotoan. Marboniaga do na sida pedagang. Dari pulau ke pulau. Dari negara ke negara. Alayadong dope namar pangatusion nalipe anggota ringot tu Jesus Kristus todi porbadia. Alanido di patorang apostel Paulus tuh tahun 2 tahun. Unang say di pangasahod dirina. Unang todi ni portibio dipake. Alay taday ma todi ni debatado na mangula. Aka nama cakon todi ni debata dang jadi mamurai Jesus Kristus dia kapardalanan ning uluna. Namangihu muse. Aka aha matadda ni halak naung ginohan nito di porbadia. Totu lulu-lulu dorohata. Gimana sih? Siapa sih yang sudah menerima Roh Kudus? Anak kelas 3, siapa yang sudah bisa menerima Roh Kudus? Sekolah minggu kelas 3 udah bisa? Sudah? Sudah ada Roh Kudus? Sudah. Kelas 4, sudah menerima Roh Kudus? Iya. Halak nabui maka tidakon mamaritaho Jesus di bagasang nguluna imatadana nang macakot to dene debata. Jesus Kristus do Tuhan. Jesus Kristus do napaluahon. Ise do nabui madokoni ima naung ginohan ni to dene debata. Siapa juru selamat kita? Siapa juru selamat kita? Tuhan Yesus. Siapa yang mengampuni dosa-dosa kita? Tuhan Yesus. Siapa yang menjadi sahabat kita? Tuhan Yesus. Nasa nama katidakko Jesus Kristus Tuhan dohot nama kaholongi. Ido naung saur tutode ni debata. Napa dua hotod di porbadia mabuat jolmai tungolu namar persaoran. Tungolu hasadaun. Tungolu nasaling menghargai. Molomia do todi ni debata. Adok tod di porbadia di bagasak kita.
ngolutai ngoluna marparsaoran. Ido uban na roh hita tu gereja kan? Asa marsaur hita sama hita. Asa rap gogo suarata mamuji ibana. Natahapor siya do Jesus Kristus adong dison. Natahapor siya do Jesus. Napuna joroon. Roma hita marsaur tuson. Rap maju mahita. Marhasadaw mahita. Saling menghargai mahita. Ana saling menghargai do hita kan? Isa si tua, disan pemusik, disopat dita, isi hamu. Tidak terbeban dengan posisi-posisi kita. Tetapi dengan nyaman kita bisa sama-sama mendengarkan bersatu hati. Idokon rap maka tidak kau mahita di hata porsiotai rap kita. Marsada ni roha hita. Rap marede mahita marhasadau kita. Rohita marpungu sian akka ganu bagas tabe laho mamuji doho pasangapo Tuhani. Ahadu musetad dana. Ahadu musetad dana nang sahur todi ni debata di hita. Boy mangula marhite-hite ragam niasi ni roha. Dilio tu hita asiasi. Aha ujahan ni asiasi ni debata. Anak nana sasadai. Asini roha. Ni debata mabuak kita tu haluaw. Asini roha. Mabaik kita. Boy marhabadiaun. Disucikan oleh darah Yesus. Marhite-hite pakokopon ni Yesus. Gabe boy hita badia. Dang ramu behita, dang dihuasai, si bolisi behita. Atik piadok sautik sipata. Ay belum muruk kan, songon na si bolisi doy mana. Alayang go si bolisi, dak keacol maun. Ita donolo si bolison. Alani kasih karunia yang dilayankan oleh Tuhan, haluan keselamatan, pengudusan, pelayanan, itulah yang menjadi contoh bagi kita dalam menghidupi kehidupan kita. Om mananaing tarida di ngoluta, moloduk tarida on. Tadama hita nang saur tutod dini di bata. Nang tajak kotor dini debata. Moloboy marpamuati hita tudongata jolma. Adong do dihita kasih karunia mengampuni. Songo Yesus Kristus na mengampuni akka hagurangan, akka dosa-dosa tay. Moloboy do hita masiajuan. Nang adong do mangula to dini debata. Naung taloas do to dini debata. Mangarajai rohado pikirata. Ahamu setadana. Kakak. Ahamu setadana. Boy mangula hobar turagam ni ulau di huria. Ima. Nakidak danak ngayajari guru sekolah minggu beberapa minggu ini. Bisalah dia di depan ini. Memeritahun hatani debata dengan bernyanyi. Nyopepe musikon sudah sekolah minggu doon. Memberitakan firman Tuhan melalui musik. Dang nanaposo dope, akas sekolah minggu doi. Song lideri penakin dua halak sekolah minggu doi.
Alay adong orang tua, adong guru sekolah minggu na dua, adok padita na, calok padita. Semuanya itu didorong oleh kuat kuasa Roh Kudus untuk menciptakan pelayanan yang bagus di gereja ini. Ambil bagian untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Boy makobasi manguluhon parsobao tu debata. Songo paraget data. Nani donganan ni todi ni debata. Nang minoto manang napiga hali amang si mangucong martangiang dongan yaw Tuhan, pargogo yaw Tuhan, unak salah baca, unak tartuk-tuk jolma. Moloboy ibana mardiakoni, ulaon para sinerohaon, burju ibana maleo silianon, tuakan narikot, di pakobasyo di huria. Olo ibana mga leon dengan hati yang ikhlas, tidak dengan paksaan. Itu tandanya roh Allah sudah bekerja di dalam hatinya. Alaya dong naso tergerak pikiranna. Toy mak, anggo jamitan ni paditay sa idoy. Kahatadame doy si. Ita manawa boto hita inna di baga sarwana. Unang masongonin niya na teh. Di hasasaur nito di porbadiaon. Songgop do. Todi tu baga sakita. Songo Jesus ditikitar didi. Ito rodo darapati. Ima pabuahon. Hataridaan ni todi ni debata. Meluadong darapati ido aka simbol-simbol kehadiran Roh Kudus. Alani tajakoma. Marasing-asing do hasurungan. Ido. Hasurungan na pinasaha ni debata. Marhata habisuhon. Gabe panuturi may. Gabe pangajare may. Songon na sinira ang mahatani. Tabu mabigiok katana. Adong doy. Hasurungan na marhaporseon na tugu. Adak sude na porsea. Adong do na sinkritis. Adong do na marmacam-macam haporseon na. Alay. Molo sumurung haporseon na. Ditugu maniadongan na. Adong doy hasurungan na di parbinotawan, pistar, intelek, jago. Daksude intelek. Danggabe madokon akan lagudang gelar na sa tubitu. Asa intelek. Alay adong do na tamat esada hola seda gelarna intelek dia luas enak cara berpikirnya bisa mendarat apa yang dikatakannya dak pola ulo ibana makomentari akang hal-hal yang tidak perlu dikomentari ido na intelek atong. Molo na inteleki mana, dang dipaila dongan na di depan umum. Diajari dodo denggan. Dung tarbarita pe dongan naon, denggan. Dung balga pe guarni dongan naon, baru pe dokon mana ma. Ima, idola bana daba narak marsiajar hita. Adong muse hasurungan, margogo patupahon halongangan. Anggo dak pola gudang beon. Lakpola gudang be na mga kuyon. Alay mo loy dokon. Ketua seksi sekolah minggu nakin. Ngay kon sa pimana at kahata-hatay. Hape, iturboy ibana.
maka tahun naso di konsep nai. Halongangat doi. Itor boy bana membaca situasi. Halongangat doi. Ayah dong donang di parsiajari, hapedang boy bana. Maka tahun. Alai sedikit pun persiapannya. Karena dia menyerahkan diri kepada Tuhan. Mampu dia menyatakan dengan keajaiban. Panuri rangon manada ragam nitodi. Jadi bolo tarimas donganna. Aladong do di bana todi ni di bata. Adong di ibana manada ragam nitodi. Udah ko mamurko. Dambu sungoni. Pada usi bolisi siya ko. Dia berusaha mengenal todi na mengajari, menguasai dongan nai, ipasingot. Manada ragam ni todi. Molo tabereng jolma. Nah holam mangulu di bagasa pardagingon. Gestur tubuhnya menampakkan yang tidak benar. Mari kita ajak. Jangan ikuti roh jahat yang ada di hatimu. Maka tahun hatana leban itu. Alai ikon marpangatusyon natakasdo. Naung ginohan ito di. Akan aginohan ito di takas makatahok katana. Songon napungui. Akasisian, dohot 3,000 halak di Jerusalem, di hasasaur nito di masyatusan. Una kita marbasa Batak, pe hita dang diatu sidongan. Marbasa Indonesia pe hita tong dang diatu sidongan. Ay bolo dang didongan ito di ibana berbelik-belik may mana makatay. Nang minoto tu dia hapunen na alay yang go dirajai to di debatado ibana takka si mana madok dang lomoro hakko si songoni pangalahom ito lai ay maralo doi tu todde ni debata itor nahita itor baharwa itor mabiar harwa ita madok songoni. Sude asiasi na pinasaha ni Tuhani di patorang Apostel Paulus dada asa tugi jang niroha di lehoni jala di leho debatain dada mardikadikan holong ni debata molo berbeda-beda pe talentata asiasi na tajalo tingkat kehidupan yang kita terima bukan berarti Tuhan mengucilkan kita mabai parbola-bolaton. Molo pogos hita tatangyak ko maakka na moray mangalehon akka perhatian na. Molo na mora hita taleo ma akka pikiran tuakka dongata asabuy mamora. Danggabe pagicang roha. Sudi asiasi nata jalo siya debata tapasahat mo siya ito debata gabe pelian na mangulo. Untuk saling melengkapi masipaleonan. Molo dipakai asiasi laho makka holongi debata doho makka holongi colma ima nasiato deni debata. Molo tapake do asiasi i makka holongi debata dohot makka holongi do ngacolma ido nani inganan ni tot deni debata. Jadi nunga taboto bebe di dia porsita na di donganan ito di domanang nadang alani taparrohahom ma ngulutay jadi naparpudi ma to nani jamita sadarion inilah pesan firman Tuhan ya berapa nomor inang buat pesan firman Tuhan ini
Ada 4. Inang terjemahkan nanti pakai bahasa Indonesia ya. Didengarkan. Holatot dini debatado na patau hon hita mangulahon ulaon na hobar tu parange ni Kristus. Jalapai baru nguluta. Alani tajak komatod dee. Hanya Roh Kudus yang memampukan kita melakukan sesuai dengan kehendak Yesus Kristus dan memperbaharui hidup kita. Karena itu, terimalah Roh Allah. Apa yang pertama? Menerima Roh Allah. Menerima Roh Kudus. Supaya kita dimampukan untuk melakukan yang sesuai dengan kehendak Yesus Kristus. Yang kedua, unang madihagijak ko sileho-leho ni debata. Aya sini rohana doi ubahena boy tajalo. Jangan kita tinggikan hati kita karena pemberian Tuhan. Tetapi kasih karunia yang diberikan membuat kita sempurna karena kasih itu pemberian cuma-cuma dari Tuhan. Pemberian cuma-cuma bukan karena kebaikan kita. Dang alani da burjuhita ubaina de loas tordene de batatu portebion. Alai asa burjuma hita. Margogo hita. Dipatau hita. Asaboy mangulahon akan adenggane. Napatuluhot tadel ni naung tajalo to di porbadia. Olo makatidak ko Jesus do Tuhan. Jalamar parangeho songo parange ni Jesus. Menjadi saksi Kristus. Jalamar parange songo Jesus Kristus. Tiado parange na jot di patuduo Tuhan Yesus ditiki ngoluna. Makaholongi do ngajolma. Dakkea ibana sepele mamereng jolma. Na babalu na marsak na marsahit na mate na pogos na mora. Sudidoi diurupi didongani Yesus Kristus. Songoni mahita. Napaupaton mapakorhon na denggam mahita tu sude jolma. Membawa sinar terang. Adong makeguna ata tu donga jolma. Unang idok ko jolma. Adak polo binoto manang naha. Guna nero inna. Mulu tuari sakita. Roma nang nasorodak pola perluhita. Ima. Alay molo mapakorhok kita. Songo nasorame do bari satau molo soro amat tasya. Sesongo nasomekel do hita ba molo soroi nang siya. Ay roy mana holan nasib. Baholan namak komentari. Dang marpakorhot tu jol masih songone. Alay berdampak positiflah kita dalam kehidupan kita. Itulah tandanya nanti bahwa kita sudah menerima Roh Allah bekerja di dalam kita. Madapoti tik-tik tanakin adorak somartangiak kita. Ano ditikki marpelean Roma kada danak tu somar baris. Asa hatopi ta. Itortaleo mano respot tabe. Tu kantong pelian na pinasaha di joloonan nun. Ima dalat tamadok moleate tu Tuhane. Dang tu guru-guru sekolah minggu dang tu kegiatan nai. Alai tu huria do. Naing manubang do akada danakon marhite-hite akaedenai tutong atau ngani huriata. Untuk mendukung dana operasional kita. Met manang belga tapasaha ma sian nasa panadaut tadi asini rohani di bata. Unang itor mulak kita.
Di pacongjong nasida di son, asa langsung dan non boy hita mangalehon akka napatu seleonota. Amen. Martangiang mahita. Mulai tema diho Tuhan, dia sini roham, nama dongani parmingguan nami di pesta haroron itu di porbadia na parjolo di bagasan Aris Sadarion. Lau suhut las rohanami dinarap hami dohot akka anakon sikola minggu ni huriam HKBP Rawamangun kalas tolu dok kalas sopat. Rap mamuji dok pasanga poko. Las dorohanami tutu Tuhan. Di padonganyong mudia kaya nakon dohok pahop punamion. Boy nasida makatida koko marhite edde pujian. Jala boy nasida pasahatom. Akanauli na denggan di harohaon na laho mamuji doho pasanga poko atong homa na macakoniga be puji-pujian de kuarmo di hami saluhu na akaruas ni huriam ajari hami madok mauliate tuho pasahaton nami masian nasaroha nami laho mangurubi huriamon nunga apala jongjong akaya nakon namion laho makatida koko dilas ni rohanami, uka maroha do pikiran nami, patupahon na dumengga di tonga-tonga ni huriamon. Dia kadongan nami, na soboy marlas ni roha rap dohot tami, tarlumubi mayaka na marsahit, na tarsurat di tikting, na soboy becahon nami. Oh matuhan, na madongani na sida, pamalu masahit na sida, di rumah sakit, dohot dia kabagas nabi. Urasi matuhad dosa nami nagudangi, asa tamaha mi haborani pasu-pasum. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, mangidu hami tuho. Amen. Marendehita huhut papungu pilihan. Sama
Alamnya koma peliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang hodoha roroan ni saluhu seleho-leho na denggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilhomi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutad dahami godang ni seleho-leho mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata amanami nasota rasam do godang ni sileho-leho mudi hami. Todim na badia de leho kotu hami jolma. Sumonggopi hami na leaon. Na umar gaido de leho kotu hami. Jala gumodang doi sian Portibion. Do sian pangisina sude. Ope mauliate marohanami. Jala pujion nami maho. Ala ni sude habalgao dohot hamuliaumu. Naung pinapatarmu tu hami. Sa leho to di porbadia tuhuriam, akana olo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di bagasan barita naulii. Ale Tuhan, to di porbadia, say pasadama, huriam, na pinapungumi, asa masih jaluan, jala masih haholongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jalapati rumahami, asa hutadahami akadosa nabalga, doho na mekmet, si pasidingon nami. Say buas maho, manesa dosa nami, asa lambadia, jala ibaru hami ganupari, asa tarbain hami saor di bagasan huria nabadia, nasa sadai. Say odihom ma, hami jalapado muhami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileho-leho mo tuhuriay, asalam gadda torop ni akka barbarita nauli, dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habalgaon mo di Portibion. Say sodangi jala pasu-pasu masude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Asa tau na sida saor tu parpunguan sugot. Say sungguli akan natarpudom, jala pargogoy akan nagale, say songgoti ma akan naneang, doho natakang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabe. Say parrohay, akan nabojok roha, jala apuli akan namarsak, doho nadanguli, asa unang dirupa-rupa Portibion, akan namanguluiho. Say tatak ma natargogot doho na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Jesus Kristus. Saya jari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Say ramoti mapikiran ni akka panggonggome doho panguhum asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Say patugu haporsyon nami asa toktong hingot hami naung sesa dosa nami jala buanom muhami tu hangoluan sogot. Say sungguli pakirimo na mangolu di hami, asa pos rohanami, nang malakke dagingon, pangoluom mudomuse, asa masuk hami, marnida de bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banotongosong na di Banua Gijang. Leho matu hami sadarion hangoluan siapare, sesang madosa nami song panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Ayo doa
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amin. Dak pola masih jalanga kita, Roma hita tujolo, mangalehon aka partisipasita, tu aka anak kotaon, jala pasahato doeno saluhuna tu gereja. Kakak, cepat kak. Ayo. Ta leoma akka perhatiata tu akka yana kotau namanginang jolo sia jolo mahita asa mulak kita. Jolo sia jolo mahita asa mulak kita kamang